Pamirsa, pabuat darah ring Bali ri tengahin pandemi COVID-19 kantun ageng. Panyiagayan stok darah naenin ngarepin piambeng, santukan kamargiangnyane pawatesan rikalaning pamargin PPKM darurat. Kepala Unit Donor Darah Provinsi Bali, Dr. I Gede Wiryana Patrajaya maosang, pabuat darah ring masan pandemi inggihan sane katujuang majeng pasien emergensi, wiadin sane rajeg muatang darah kantun ageng. Kahanan puniki nenten mabinayan saihang sadurung pandemi COVID-19. Dane maosang PMI ngarepin pialang sajeroning nagingin pabuat stok darah sangkaning pamargin PPKM darurat ring galahe lintang. Paiketan dane setata mautsaha antuk negepin pabuat stok darah sane makualitas tur aman. Punika mawinan samian pangupaya kalaksanayang ngawit saking nincapang parikrama donor darah ring dura gedung, miwah nglaksanayang paket door to door saha donor pengganti. Tetap berupaya untuk bisa menyediakan stok darah yang berkualitas dan aman itu dengan meningkatkan jumlah untuk mobile unit kegiatan donor darah di luar gedung. Kemudian yang kedua, kami juga punya paket door to door yang itu jumlah yang kecil dalam satu keluarga yang ingin berdonor tapi takut untuk berkumpul, kami juga sediakan layanan itu. Kemudian yang ketiga, memang kami akhirnya mempergunakan, mendorong donor pengganti kalau itu memang ketersediaan kami yang sangat terbatas. Dokter Patra ngwewehin pabuat plasma konvalesen taler kakantenang nincap. Plasma konvalesen sane sadurungnyane kanggen pinaka pelengkap, rauh mangkin kawewehin olih para ahli sane maosang kawentenan plasma konvalesen inucap dados kanggen pinaka antivirus. Sane mangkin plasma konvalesen katujuang majeng pasien antuk kahanan berat wiadin kritis, nanging ring galah pungkuran pacang kasiagayang majeng pasien antuk gejala sedang. Ekayana miwah Risma, Bali TV.